Happy, happy 15th birthday, Elaine. Ak wish la ha im nga sana mitaas ka na ngan it im pag-eskwela upaya, it im pagkating iban-ibani. Again, happy birthday. Happy birthday, Elaine. Sana tumubo ka na gihap ngan di ka na magminaldita. Thank you. Ngan siya la. Happy, happy birthday, Elaine. Ang wish ko sa'yo, sana hindi ka magkasakit. At wish ko makapagtapos ka ng pag-aaral mo. Enjoy your day tomorrow. Your birthday is coming. Yeah! Happy, happy birthday sa'yo, Elaine. Wish ko lang sa'yo, sana mag-aral ka nang mabuti at lagi mong tandaan na nandyan lang sa'yo ang mga magulang nakasuporta sa'yo. Sana wag mo sayangin ang panahon na binibigay sa'yo ng iyong mga magulang at suporta, at lalong-lalo na ng iyong mama na nagsasakripisyo para makapag-aral kayo ng mabuti at makatapos kayo at para sa kinabukasan niyo. Yun sana ang magiging wish ko sa'yo. At sana lagi kang gabay ng Panginoon sa iyong pag-aaral at sa inyong lahat na magkakapatid. Sana lagi kayong sumunod sa magulang niyo at huwag kayong palasagot. Yun lang ang magiging wish ko sa iyo. Bigyan ka sana ng Panginoon ng malakas na pangangatawan at hindi ka sana gumaya ng ibang bata na palasagot. Yun lang. Thank you. Happy birthday, Elaine. Makusog nga babayi. Tao day, bisan na la kita nagkukuri. Ta, padayon kamo ta iyo pang-eskwela kay amo la it amon kalipayan. Bisan makuri it aton kabutang. Tatagan kamo baga maupay nga panlawas. Happy birthday, Elaine. Lang people, mabuhay. Charot. Hello, Elaine. Happy, happy birthday. Happy 15th birthday. Kalain mo naman, parang kailan lang yun, ah. Baby ka pa, ngada nga naging pata, ngada nga naging pata patuta. Siya na, nasa stage na na hindi na lang teenager, nasa 15 na kasi, magiging sweet 16, ganon. Daraga-daraga. Pero diri pa sin daradaragahan. Kay 18 talaga it pagdaraga na. Daragang-daraga na. Masisiring ko labi, pag-eskwela hin tuhay, ipakita kanda imo tatay, labi kan imo mama, nga hirayo, nagsasakripisyo para, nagsasakripisyo nga humirayo ha iyo para magtrabaho, para man la gihap ito ha iyo nga magburugto. Salit, eskwela kamo hin maupay, kamo ni Iliri, kay iyo Kuya Justin, baga tinakas na pag-school. Amo ito. Kun may-ada man mga crush-crush, may love life, kun whatever, hiton kay baga man nakakahiring akon something, okay la iton. Kun baga, siring pa, ayaw masyado seryosoha, kay siring pa nim tatay, mga lumalabay la iton. Iton nga i-priority pirmi an pag-eskwela, himuon nga inspirasyon kun may mga crush man. Tapos, unahon an pamilya, unahon isipon an kabubuwason. Yana, 15 ka na, may sarili ka nang isip, maaram kami nga buotan ka, responsable ka, kay ikaw ngani an baga unang-una nga mas naasahan ni imo mama, ni im tatay, nga panimalay, kay maaram ka mangginawi. Salit, keep it up, study hard, kumbaga, Diri gad nga as in, i-pressure mo it imo sarili. Kumbaga, unahon an pag-eskwela kay para man ito ha iyo. Kung magpakatapos kamo, mag-upay it iyo mga grades, pag-college, sugad hito makakapanguan hit mga maupay nga eskwelahan, pwede makakuan hin mga scholarship, sugad hiton. Basta amo iton, wala akong masyadong maisip na ano ka kay kanina la hi imo mama nag-ano hin short message, tikang liwat ako dida ha basi, kaabot didi ta, medyo busy-busy. Basta, kun ano na akon ginanayakan, amo iton tikang ha akon heart. Mama Nining is always here. Kun gusto mo hin kausap, gaya noon, namimiss na nga kita eh. Di pa ron una nga, pirmi ka nagme-message, nagpabulig ka hin, labi hin baga nagkaka-misunderstanding hira imo parents, sugad hiton, na-appreciate ko adto nga aada nga ginkikinahanglan mo ako. Ngan han mga time liwat nga napakada kami, bata ka pa kasi hadto. Kumbaga, diri pa busy, waray pa wifi, waray pa mga cellphone. Kay nasiring ngani hi tatay, "Bah, gud man kuno ini hi Elaine. Nakakahiring ngani kuno nga tikanhi ka, basta kay kuan gud man, kay maupod ngadto Kabariangan." Tapos pag napakada ako nga, kumbaga iba na, siyempre may mga priority na, mga daragita na kam, naintindihan ko iton, pero which is nga, namimiss ko gihapon. Sige, amo la adto. Actually, damo pa gad, pero short message la kuno. Tapos, nagdinamo na. Happy, happy, happy birthday, pata. Pata ka la gihap namon. Ha iyo ni, ano, Rincy, kasi kambal kayo eh. Kayo ang kambal ng ating pamilya. Magka-birthday kamo, pares pa kamo babayi, pares an iyo edad, pares kamo maghusay. Yun. Happy birthday uli, Momwa, chup chup. Love, Mama Nining and Ate Amor. Ate Amoy na-sleep na kay may klase buwas. Mwah! Hello, hello, hello. Happy, happy birthday, Elaine. Miss na miss na kamo ni Mama. Miss na miss na, miss na miss ko na kamo dida nga tanan. Ang wish ko ha im, tagan ka hin maupay na panlawas. Ihirayo hit ngatanan nga mga sakit. Enjoy your day with your friends, family, cousins, kun aada man. Aada, kun aada gihap imo lola ngan imo lolo. Ada kanda inay ngan tatay, tito, titas. And always be happy la. And wish ko gihap ha im is makahuman ka hit imo pag-eskwela. Aadi la kami ni imo tatay, masuporta ha iyo. Ha iyo nga Hillary, hit iyo pang-eskwela. Ngan nasuporta gihap imo kuya. Kay diri naman naeskwela imo kuya. Kinuha naman tinakas. Pabay-i na la ito niya kay maaram na kita kun ano. Pagbuotan kamo ngada, tutuod kamo kan im tatay, kay mga buyag, mga dagko na kamo. Ngan ayaw na kamo pagpipinasaway. Ngan harayo ako ha iyo. Tuod kamo dida kan im tatay kay hiya it nagtitimangno ha iyo, nagngangatannan dida. Paghiburuburublig na la kamo dida hit mga trabahoon hit balay. Para sing kuan, ayos. Sing para ayos. Happy, happy 15th birthday, Uday, kay yana 15 ka na, unta diri mo hingalimtan an akon mga tugon ha imo. Unta, magtuhay kamo hit iyo pag-eskwela ngan hi Ellery. Siring pa, malipayon na ako na kon nababaro ako nga sugad hiton nga nagtutuhay kamo hit iyo pang-eskwela. Siring pa, natunga na la ako. Bisan ako harayo ha iyo, natunga na la ako hin nababaro ako nga nagtutuhay kamo hit iyo pang-eskwela. Malipayon kami nim tatay. Siring pa, diri na la kami naabat hit kagahulan. Basta, asya iton. Diri na la nam iniinda it mga siring pa sakit-sakit sa katawan. Makita la kamo nga healthy, waray mga sakit. Mag-upay it mga lawas. Asya iton, ta makahuman kamo hit iyo pang-eskwela. Siring pa, malipayon na kami. Malipayon na kami hiton. Kumbaga, ngan isantabi la anay iton nga mga uyab-uyab. Kay amo iton it nakaka-discourage iton iyo pag-eskwela. Labi na hin ginseseryoso. Balitaw, amo la adto. Again, happy, happy birthday, nak. Enjoy your day. Miss na miss na kamo ni Mama. Diri gihap maiha, magkakaurusa na kita. Siring pa, diri na aabutan hin duha ka tuig. Diri na aabutan hin duha ka tuig. Buyag, puhon, kaluoyan la it mga lawas. Makakauli na gihap imo iyo mama. Sige na. Amo la adto. Bye-bye. I love you. Miss you. Miss you all. Mua, mua, chup, chup. Happy birthday, Elaine. I wish you be a good health and happiness on your birthday. Masisiring ko la, stay humble and sweet la permi, and study hard, study hard before anything else. Char. I wish you all the best to come. I hope everything is fine. Wag kakalimutan magdasal sa ating Panginoon. Ano ba? And again, happy, happy birthday. Happy, happy birthday, my niece. Always take care. Mag-ingat ka palagi. Wag pababayaan ang pag-aaral mo. Yan lang po. Yan lang, be.